Minglava, Tiwa, I am Tiwa Facebook page, YouTube channel, and Ibioma, all of the just like that. So, I need to look here, the underarm area, the guiding one, hello, the Bioma, beginning, brightening the view of the middle makeup look the correct. So, the makeup look clear, above the Lord, the Lord trend can makeup look the correct. We are the eyeshadow solution, the brightening, the new never. Cheta the look clear, the dollar international market, kill sare, the look clear, down solution, a young sayare kama, a cacketing she one or the Luara, the Kuya makeup with the Kuyama, Palelu, the so the look clear, the one below new, this in Cheta one is a solution, video something by tissue with Javana. Diwai Minamashi, a scene, and ye jerigo, bones hair, vitamin masla, water, and cleansing lobi like bame. Being no Nakanta ladies, so pupu, lip here, lip glossly sumina. Yakomu so like bame. Eyeshadow chere kama, a young top book on me, a young nina zibu, to a nunea consula, or poneo, eyeshadow never, the Charlie blending lobi, no, eyeshadow satin your chelia baby. Eyeshadow ye patama zong base kala oro anyu yang purely ne diwa increase the kulo blending look ba me. Bi no chocolate yang kala yin li ne crease ye anau phat ka ni pi yo ma a shape ba twa de pongsan li ne diwa no eyeshadow te cha li blending look ba me. Cut crease look ba me. Cut crease look the kama cut crease na phas lo ni nya zibu twa lan yin bu ne sing malo bu ka imadan ayan ye ji ba de. Look be the cut crease ye apoma ataya eyeshadow brush ne pok bi yo patama atong pyu ke de blending brush ne be takha that bi cut crease ye be ba li de ko ayan pyan ni pe ba me. Eyeshadow ပြန်သွားတဲ့နေရာတွေကို wet tissue နဲ့အရင်သေချာလေးလိုက်ဖြတ်ပြီး eyeliner မထူမပါလေးဆွဲပေးပါမယ်။ Beauty Star ရဲ့ BB cream လိမ့်ပါမယ်။ဒီ Beauty Star ရဲ့ BB cream အရောင်က natural beige ဆိုပေမဲ့တီဝိုင်းရဲ့အောက်ခံအသားရည်ထဲတဆင့်ပိုပြီးဖွေးတဲ့ဘက်ကိုတော့သွားပါတယ်။ Concealer တော့ VOV ရဲ့ foundation cream မျိုးအစားအသုံးပြုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Tiwa ku pin ye glam makeup look ka မျက်လုံးရဲ့အောက်ဖက်နေရာတွေကို brightening ဖြစ်ရမှာဆိုတော့ highlighting stick နဲ့ထပ်ပြီးတော့ highlight ထပ်လုပ်ပေးပါမယ်။ ပစ္စည်းရဲ့တူဝေးကိတ်လေးနဲ့ highlight လုပ်ထားတဲ့နေရာတွေကိုပေါင်နာလိုက်ထပ်ပြီးကျန်နေရာတွေကိုတော့ Hardy Hat ရဲ့ Juicy Wine Control Pack လေးနဲ့ blending လိုက်ပြီးတော့လုပ်ပေးလိုက်ပါမယ်။ ပြီးရင်တော့ loose powder နဲ့ပယိုးနေရာလေးတွေကို contouring ပပလေးလိုက်ထပ်ပေးလိုက်ပါမယ်။ဒီနေ့ glam look ရဲ့ပါးနေကိုတော့ပန်းစီအောင်နှာခမ်းနီ cream တိုက်လေးကိုပဲပမိုးနဲ့ပယိုးတခြားကို brush နဲ့လိုက်ပြီး blending လုပ်ပေးပါမယ်။နှာခမ်းနီမစိုးခင်အရင်ဆုံးနှာခမ်းရဲ့အပြင်လိုင်းနေရာတွေကိုအညိုရောင် lip liner နဲ့အရင်ဆွဲပြီးမှအတွင်းဘက်နေရာတွေကိုတော့အသားရောင် matte type lipstick လေးနဲ့ဒီဝိုင်းတို့နှာခမ်းနီကို brushing လုပ်ပေးပါမယ်။ ပြီးရင်တော့ဒီဝိုင်းတို့ရှင်းမလေးနည်းနည်းလိုက်ထည့်ပေးပါမယ်။မျက်လုံးရဲ့အန်တနီကိုလည်းအညိုအနုနဲ့အရင်နှစ်မျိုးတွဲပြီးတော့ blending လိုက်လုပ်ပေးပါမယ်။မျက်လုံးရဲ့မျက်ရည်ကန်လိုင်းကိုတော့ Bella ရဲ့ black gel liner stick ကိုအသုံးပြုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီဝိုင်းကမျက်တောင်တူမတက်ရတဲ့ makeup challenge ကိုလက်ခံထားတာဆိုတော့မျက်တောင်ကိုကော့ဆက်နဲ့အရင်ကော့မယ်။ကော့ကူရလို့ရှိရင်တော့ brush နဲ့တမင်ချင်းစီဖြစ်အောင်လုပ်မယ်။ပြီးရင်တော့ Bella ရဲ့ Big Star mascara လေးနဲ့မျက်တောင်ရဲ့ volume ထူထူထဲထဲလေးဖြစ်သွားအောင်အပေါ်အောက်တိချလေးစိတ်ရှည်လက်ရှည်နဲ့လိုက်ကော့ပေးပါမယ်။မျက်လုံးရဲ့အောက်ဖက်နေရာလေးတွေကိုပို့ပြီးတော့ brightening ဖြစ်အောင်ဒီမှာထပ်ပြီးတော့ brightening ထပ်လုပ်ပါမယ်။ပြီးရင်တော့ makeup ရဲ့အလှကိုပို့ပြီးပေါ်လင်းစေဖို့အတွက်နှာတန်းဖော်ပြီးတော့နှာတန်းတိတိလေးဖြစ်အောင်ဒီဝိုင်းပေါင်လာလေးနဲ့အရိပ်လေးတွေထပ်ပြီးတော့လုပ်ပါမယ်။ဒီဝိုင်းတို့ highlight တွေကိုပယိုးနဲ့မျက်ခုံးမွေးအကျရိုးပေါ်လေးတွေကိုတေချာလေးလိုက်ထည့်ပေးဖို့အရေးကြီးပါတယ်။
naran pora nialia paunario brush ne pian khabi no tiwai dini pinsin da no lash glam makeup look လေးကိုရရှိပေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ makeup look လေးကိုအဆုံးထိလိုက်ပါကြည့်ရှုပေးကြတဲ့ sweeties လေးတွေအားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီဝရဲ့ဒီဗီဒီယိုလေးကြိုက်နေတတ်တယ်ဆိုလဲ like and share လေးနဲ့အားပေးကြအောင်နော်